Manifestasaun loron daruak rezulta karreta ida hetan sunu no ema balun kanek. Iha manifestasaun loron daruak ne'e, estudante sira hahú halo manifestasaun iha área Muzeu Rezisténsia no la konsege to'o iha Parlamentu Nasionál nia oin, tanba polísia la autoriza manifestante sira atu halo manifestasaun iha Parlamentu Nasionál nia oin. Nune'e tuir observasaun GMN, situasaun hahú la kontroladu ona, tanba manifestante balu hahú sunu roda, tuda fatuk ba polísia, nune'e polísia mós lansa ona gás lakrimojéneu ba manifestante sira hodi halo fahe malu. Maski nune'e, liu minutu balun de'it, situasaun hahú la kontroladu fali, tanba karreta Estadu ida iha área Caicoli hetan sunu, motorizada balun hetan estragus, postu polísia tránzitu ida hetan estragus no ema balun kanek. No observasaun GMN iha terrenu hatudu, polísia balun halo agresaun fíziku hasoru estudante sira iha sala UNTL. No daudaun ne'e PNTL asegura ona manifestante balun hodi lori ba Komandu Jerál PNTL hodi halo identifikasaun. João Carlos, GMN.